He takahi i te mana o ngā kaimahi. Koirā te whakatau a te uepū Ngā Ringa Tōtā e pā ana ki te rautaki a te kāwanatanga kia whakamātautau ngā kaitukumahi katoa i wā rātou kaimahi mō te 90 rā. I kōrero tahi a Te Karere ki te toihau o te uepū Ngā Ringa Tōtā o Te Tai Tokerau, ki a Percy Harrison mō ōna whakaaro ki te rautaki nei. He kaupapa ka hōrapa tana ngau ki te motu whānui. Ko wai ngā tāngata ka tino raru ki tō whakaaro? Oh, ngā tangata katoa, Māori, Pākehā, Hainamana, wērā tangata katoa. I tua atu i te whakamātautau mō te 90 rā, ko tētahi atu o ngā rerekētanga, me mātua whakaae ngā kaiwhakahaere kia uru ngā māngai uniana ki roto i ō rātou wāhi mahi. Kua tū ngā pihi o ngā uniana. Ko tērā te mahi o ngā organisers o tātou nei union nē, i kōrero mō ngā tangata e kore mōhio te kōrero ki ngā pōhē. Kei te whakatōpū mai ngā uniana mahi katoa i ō rātou whakaaro. Ko te mahi nui mā rātou, he whakahē. Kāore hoki te rōpū manaaki i ngā nēhi i te tautoko i te kaupapa nei. E ai ki a rātou, mēnā ka whakamanahia tēnei rautaki, ka matakū rawa ngā tāngata ki te wehe i wā rātou tūranga mahi. I runga i te āwangawanga ka panaia wawetia rātou i wā rātou tūranga hou. Ka hui ngā uniana ki te whakarite rautaki a te paunga o tēnei wiki. Peta Gardiner, Te Karere.